Halo Bray, kembali lagi di Gaptek.id. Ya, selain serius dalam produk komponen dan juga laptop ROG-nya, Asus juga mulai menghadirkan peripheral gaming mereka. Pada produk peripheral Asus sebelumnya seperti mouse, Asus Strix Claw kelihatannya menurut gue masih belum dibuat begitu serius. Tapi akhirnya Asus menghadirkan sebuah mechanical keyboard yang didesain cukup serius, yaitu Asus ROG Claymore. Ya, dari awal gua udah bisa menyebut kalau Asus ROG Claymore adalah mechanical keyboard yang didesain serius oleh Asus. Mulai dari kemasannya, keyboard ini dikemas sangat eksklusif layaknya sebuah barang yang sangat berharga. Di dalamnya terdapat stiker ROG yang jarang banget kita temui, beserta kartu ucapan Welcome to the Elite. Oke, keyboard ini memang gua rasa ditujukan untuk kaum elit yang punya budget berlebih. Berbeda dari mouse Strix Claw kemarin yang terbilang murah, ROG Claymore punya harga fantastis di kisaran 2,5 jutaan. Diingat-ingat lagi, merek tetangga juga masih ada kok yang lebih mahal dari ini. Lagian dari segi build quality, bagi gue desain Claymore ini sangat menarik dengan aluminium alloy-nya. Gue seperti nggak merasa kalau ini aluminium. Ditambah lagi dengan desain teksturnya dan jangan lupa logo ROG. Nah, yang unik dari Claymore adalah keyboard ini bisa diubah menjadi keyboard TKL atau 10 keyless dan bisa juga dijadikan numeric keyboard. Di sisi samping ini terdapat konektor yang dilapisi karet. Kita tinggal lepas aja karetnya lalu sambungkan. Sebenarnya numpadnya ini juga bisa dipasang di kiri loh. Jadi buat pengguna kidal akan bisa ngerasain mencet numpad di sebelah kiri. Oh iya, di bagian atas numpad ini ada sebuah roll yang berfungsi untuk mengatur volume. Berat keyboard ini tertulis 888 gram atau kayaknya gue buletin aja 1 kg. Dengan panjang kabel braided 1,8 meter yang bisa kita lepas pasang. Sebagai sebuah mechanical keyboard, Claymore dilengkapi dengan Cherry MX Blue Switch. Sebenarnya warna switch lain ada sih, tapi yang di gue ini versi blue. Asus nggak neko-neko seperti yang lainnya yang mulai coba-coba bereksperimen dengan switch. Bunyi dari switchnya pun sangat renyah dan gue suka dengan suara-suara crunchy seperti ini. Yap, selanjutnya tentu fitur yang ngehits banget yaitu RGB. ROG Claymore memiliki fitur Aura RGB yang dimana selain kita bisa mengcustom warna backlight keyboard ini, kita juga bisa mensinkronisasikan backlightnya bersamaan dengan komponen lain yang mempunyai fitur Aura. Opsi profile yang diberikan pun cukup banyak, mulai dari static, color cycle, wave, ripple, reactive, starry night, quick island, atau mengcustom sesuai selera kalian masing-masing. Selain menggunakan tools dari Asus, kita juga bisa merubah profile instan dengan cara menekan tombol Fn plus 1 sampai dengan 5. Dan bahkan selain itu, ini jarang banget ditemuin di mana keyboard memiliki shortcut untuk mengoverclock CPU dan RAM. Akan tetapi makro ini gua rasa hanya berfungsi apabila kita menggunakan motherboard Asus juga. Well, sebenarnya banyak banget makro pada keyboard ini, bahkan hampir seluruh key bisa diprogram secara custom alias programmable. Keyboard ini juga tentunya udah anti ghosting, full and key rollover. Dan jika kita bicara soal respon, keyboard ini memiliki polling rate 1000 Hz alias 1 milisecond aja. Numpad yang sambungan ini sama sekali nggak memberikan input lag pada saat gue mainin Iodance ini. Dan bahkan gue bisa bermain cukup baik. Dan kesimpulannya, di harga 2,5 jutaan, gue rasa memang pantas di harga segini lah. Dan menurut gue personal, ini udah lebih baik dibandingkan merek yang tenar karena hashtag salah beli pada versi kromanya di harga yang lebih mahal.
Oke, jangan lupa like, share, dan subscribe jika video ini bermanfaat. Follow sosial media gua, itu ada di description. Oh iya, jangan lupa untuk ikutan giveaway 1 tahun Gaptek. Kalian bisa cek deskripsi atau klik pada card video ini. Gue Subki dan sampai jumpa di lain kesempatan.